Wa man akrama fihi miskinan, akramallahu yudahu ala fi qabrihi. Yang artinya, siapa orang yang memuliakan orang miskin di 10 Muharram, 10 Muharram nanti awak memuliakan urang bansaik. Baa mamuliakannyo, ampia samo mamuliakan anak yatim. Dibawa lo ka rumah urang, urang bansaik tu, Pak. Tapi urang bansaik nan sumbayang. Ado urang bansaik ko nan sumbayang deh. Alah bansaik ndak tahu untuang namo. Banyak tu, Pak, ko. Urang bansaik ndak sumbayang sambuah. Dikecekan urang, "Piak mayang lalai." Tantu lah mayangnyo. Saringehnyo urang. Apa? Urang bansaik indak sumbayang paliang banci tu nah lah. Di dalam kitab Insan Uyun nan babaco, "La zakata li tarki shalah wa la tajlisu ma'ahu." Indak sah zakat awak diantaan ka urang bansaik nan indak sumbayang, dan tidak sah zakat awak diantaan ka inyo, "wa la tajlisu ma'ahu." Janganlah kamu duduak-duduak dakek urang bansaik nan maninggaan sumbayang. Jadi, urang bansaik indak sumbayang, diantaan zakat ka inyo, indak sah zakat awak doh. Dak lo buliah awak duduak dakek urang bansaik indak sumbayang doh. Tu nah lah lerang. Kecek tu nah, woi, yuang. Paja tu sumbayang lo liang, duduak dakek. Kabuik lagi. Jadi banyak urang bansaik ko ndak sumbayang, Pak, Bu. Ah, siko, Bang. Urang bansaik ndak sumbayang? Ah, iyo tu. Wah, indak lah bansaik, indak lah sumbayang. Di dunia lah marasai kering, narako lo badan tapuak. Kacik-cik panangguangan tu, Pak. Alah bansaik sumbayang indak. Urang kayo pitih banyak sumbayang bajamaah ka limo wakatunyo. Ah, banyak nan takah itu, Pak, Bu. Ah, jadi bisuak di 10 Muharram kito muliakan orang miskin yang rajin ibadah. Urang bansaik nan tantu musajik, urang bansaik nan tantu inyo i surau, nan rajinnyo baibadah. Kemudian ibadah 10 Muharram, bismillahirrahmanirrahim, man wasa'a fihi ahli baitihi wa iyalihi, wasa'allahu saira sanati, zalika sanati. Yang artinya, kata Nabi Muhammad, siapa orang yang meluaskan keluarganya di 10 Muharram, 10 Muharram nanti awak labiahan maagih kepiang ka bini awak nan malah mini. Bapak nan lah mini. Nan mini je cibo lo. Ha. Malabiahan nafkah istri. Baa malabiahan nafkah, Bu? Biaso maagiah urang rumah tu pitih 300. Di 10 Muharram, dilapi 500. Ha. Piak. 10 Muharram marigau. Ha. Biaso den agiah tigo nyo, kini limo. Ha. Untuang ko. Kalau ibu-ibu nanti parumah kini, ado suami awak kini, ha. Eh, satu bisuak tutuik. Dia takana ado dak. Atau piak. Kaji bia sidi batangkok. Ah, tu ndak tantu di den doh. 10 Muharram. Mas 10 Muharramnyo papa aja cana tahu lagi. Nah, kecek Buya, sia urang nan malabihi mambarikan nafkah istrinya di 10 Muharram, Allah akan luaskan pintu razakinyo untuak satahun-tahun yang ka muko. Ha, dah, kana dah. Walah, yo lupo dah ni kau. Di kau ai, di kata sirah tu limo alai. Ha, iyo. Ha, kok maha, nah limo alai. Nan biaso maagiah 300, tinggilah 310.000. Pokoknyo labiah daripado kito baragiah nan sudah-sudah. Ah, contohnyo, Pak, dalam kitab Nazhatul Majalis ambo baco, Allah akan bukakan pintu razaki awak untuk 1 tahun yang ke depan. Ambo ndak punyo gaji di pemerintah, punyo sawah tidak, punyo ladang tidak. Tapi alhamdulillah, razaki untuk anak-anak dan istri, untuk balanjo ambo, lah, alhamdulillah, ndak ado kawalahan doh. Minyak oto tabali, minyak Honda tabali, balanjo rumah, ka dapua anak basakolah, alhamdulillah, tetap ado nafkah taruihnyo. Apolah dek ambo tiok tahun 10 Muharram, ambo baniat kapado Allah, malebihan mambarikan nafkah istri awak di 10 Muharram, Allah akan bukakan pintu razaki awak untuk 1 tahun yang ke depan. Ambo kaji untuak apak-apak pado malam kini, baoklah pulang, cubolah praktekkan nanti 10 Muharram, caliaklah reaksinyo untuak 1 tahun yang ke depan. Caliak bakehnyo baibadah itu, akan taraso di kito nikmatnyo nanti, ibu-ibu, bapak-bapak. Tah. Alah alun? Tambah saketek lai. kawa lai. Ambo tambah ciek lai. Sumbayang sunat lai. Lah, iko labiah gadang lo pahalonyo adiak-adiak remaja. Iko sarik basuo jarang batamu. Tidak semua ustaz yang mengetahui ilmu 10 Muharram ko doh. Lah, karano kitabnyo langka. Kalau kitab-kitab nan lain sambuah di Bukittinggi, tapi kitab Nazhatul Majalis ko langka kitabnyo. Ah, tu, sumbayang sunaik di 10 Muharram, kecek Nabi dalam kitab tu, Bismillahirrahmanirrahim. "Man sholla fihi yauma Asyura arba'a raka'atin yuqra'u fi kulli raka'atin Fatihal Kitab wal Ikhlasa ihda asrata marat, ghafarallahu lahu dzunuba khamsuna ama." Yang artinya, kata Nabi Muhammad, siapa orang yang melaksanakan solat sunat empat rakaat di 10 Muharram, ah, sumbayangnyo sunat mutlak. Apo usalinyo? Usalli sunatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Duo rakaat, duo salam. Dibaco Al-Fatihah. Sudah waladdallin. Dibaco Qul huwallahu ahad atau surah Al-Ikhlas 11 kali kaampek rakaatnyo. Barati Qul huwallahu ahad tu 44 kali banyaknyo. Satu rakaat 11 kali, duo salam. Ah, untuangnyo amak-amak jo apak-apak, ghafarallahu lahu dzunuba khamsuna ama. Allah akan ampuni doso awak salamo 50 tahun awak bakubang doso. Lah hanyuik awak jo maksiat, lah banyak mambuek doso, salamo 50 tahun bakubang doso, Allah ampuni doso awak dek malaksanakan sumbayang sunaik ampek rakaat di 10 Muharram, salamo 50 tahun doso kito diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako amalan 10 Muharram. Kemudian sudah solat sunat, dibaco surah Al-Ikhlas 1000 kali. Man qara'a fihi Qul huwallahu ahad alfa marat. Siapa orang yang membaca Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram, dari pagi sampai pagi besoknya, keuntungannya adalah Allah akan melihat kepada kita dengan penglihatan penuh kasih dan sayang. Cinto tarolong, kasih talampau. Laksana Allah mamandang Nabi Muhammad. Baa Allah mancaliak Nabi Muhammad, takah tu pulo Allah mamandang kito katiko kito mambaco Qul huwallahu ahad 1000 kali di Yauma Asyura. Tarakhir di patang ari manyalang ka babuko, amak-amak jo apak-apak, sasudah solat asar, kito berdoa kapado Allah. Ah, doa khusus 10 Muharram. Ah, doanyo, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi yauma Asyura, najjini minal kafirin, najjini minal munafikin, najjini minal miskinin, najjini minal fakirin, najjini minad dain, birahmatika ya arhamar rahimin. Manyalang magrib masuak doa ditutuik amak-amak Yauma Asyura. Aratinyo tu ibu bapak, doa Yauma Asyura. Ya Allah, dengan kebesaran dan kemuliaan Yauma Asyura ini, Allah lepaskan penderitaan para nabi dan rasul di 10 Muharram. Banyak derita nabi yang Allah lepaskan. Banyak penyakit nabi yang disembuhkan di 10 Muharram. Allah pertemukan Nabi Adam dengan Siti Hawa di 10 Muharram. Makonyo awak bermohon kepada Allah, "Ya Allah, dengan kebesaran 10 Muharram ini, lepaskan aku daripada kekafiran, lepaskan aku daripada munafik, lepaskan aku daripada kemiskinan, lepaskan aku daripada kefakiran, dan lepaskan aku daripada segala hutang. Dengan rahmat Engkau, ya Allah." Jadi, awak minta kepada Allah, lapeh daripado kafir, lapeh daripado munafik, lapeh daripado bansaik, lapeh daripado fakir, dan lapeh daripado sagalo utang. Kok ado awak dalam bautang mamak jo apak-apak, kesempatan 10 Muharram nanti kito berdoa kepada Allah, mudah-mudahan utang babayia, utang manarimo. Kok ado kepeang awak dipinjam urang, sampai detik kini alun dibayia-bayianyo lai. Mudah-mudahan dengan kebesaran Yaum Asyura, lunak ati urang tu, Pak, dibayianyo utangnyo ka awak. Amin ya rabbal alamin. Itulah kiro-kiro ibu bapak ibadah 10 Muharram dan ibadah di bulan Muharram. Kok ado kato nan talonsong indak manapekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam ambo mintak maaf kabake kito nan basamo. Baa ibu-ibu, apak-apak, lagi maaf, baa? Basendek lai, lagi maaf, baa? Lai, alhamdulillahirabbil alamin, kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batoro ijau jatuah ka lantai pacah balah, lukonyo ati bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia ndak ka punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun, kabake manusia rila jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.